Allah, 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 lmumin, Allah, Rasul Allah. A wi ruḥen d war lqaɛa, a wi ruḥen d war lqaɛa. Ad iẓer d win yebɣa, ad iẓer d win yebɣa. Amira ṣṣber ur ttru, Allah, Allah. Am ass-a d-ruḥeḍ ɣer da. Amira ṣṣber ur ttru, Allah. Ɛeddaɣ i lqanun s axxam. Allah ibarek. Ad ruḥeɣ Allah iḍarren-iw neɣ? Ad d-tawiḍ lbaraka i warraw-im, ncallah. Imi-m anda yella? Zubir. I kemm, lqern d wacḥal i tesɛiḍ? Nekk ay yecfun. Ur cfiɣ ara. Meqqreɣ, ur iwwiḍ, ur raḥent iḍarren-is. Neɣ arma yewweḍ-d. Aql-aɣ neqqim i lbaraka d aya. Ncallah. Ad tḥuder i tmeṭṭut n Zubir. Ya Allah ibarek. Ya swiɣ. Tecfiḍ akkit akka i wayen iɛeddan? Temẓi-m. Tecfiḍ i temẓi-m? Ah, iɛeddan fell-i. Amek? Ah, la ma ɛawdeɣ ad tefru ddunit. Iɛedda ccer fell-i, iɛedda argan, iɛedda kullec. Acu qqimeɣ akk ass, acḥal i sɛeddaɣ lḥif, sɛeddaɣ argan, sɛeddaɣ laẓ, sɛeddaɣ kullec. Ah, d kan akka i d-teqqar teswiɛt neɣ? Leḥdi ṭanṭani-nni tamenzut. Illa ṭanṭani, illa lehlak. Akka. Sɛeddaɣ-t, ul merra sɛeddaɣ-t. Sɛiɣ sin warrac, ha-t-a yiwen yemmut, yiwen yella. Ad t-iḥrez Rebbi, ncallah. Dayi i d-tluleḍ, deg Telwaqaḍi i d-tluleḍ? Deg Telwaqaḍi, ih. Deg Telwaqaḍi, uma anda lliɣ, ih. Baba-m, yemma-m, anda llan? Nekk deg Ziwi. Ziwi? Nekk n At Menṣur. Allah ibarek. Nekk deg Ziwi n At Lḥaǧ. Tzewǧeḍ-d imir ar da? Ah. Acḥal deg leɛmer-im asmi i tzewǧeḍ? Ah, cfiɣ a yelli. D taqcict? Ah, la, zewǧeɣ deg 12 n sna. Lḥal 12 n sna imi i ttaken tiqcicin. Nekk am tura ttaǧǧant ar maɣra tama rebḥent. Deg lgirra, amek? Ah, lgirra acḥal tɛedda fell-i lgirra, tɛedda lgirra, Lalman tɛedda lgirra-nni-nneɣ. Ah, ḥeḍreɣ-as i lgirra, ḥeḍreɣ, ur ḥeḍreɣ ara. Acu mi tecfiḍ? Ah, zdaɣ yelli-nneɣ. Ɛiwed-as-d ih. Ah, cfiɣ ara. Tecfiḍ ara? Ur cfiɣ ara yelli. Lgirra tɛedda fell-aneɣ, lgirra tɛedda fell-aneɣ aṭas. Tɛedda lgirra n Lalman, tɛedda lgirra-nneɣ nekkni. Allah, meskin yenna-d, ass-a yenna-d, fuqra irgazen neɛfes. Ur tenɣi ḥedd deg twacult-im? Fransa. Ur tuɣ wara. Tuɣ wara. Ur tuɣ wara, d arraw-iw, ur tuɣ wara. Aqcic kan i d-isɛeddayen lɛesker. Tamunaḍt. Ah? Mačči f win nitni nehder-d f lgirra, f zik. Lgirra n Fransa, lgirra n Lalman. Ḥeḍreɣ-as. Ḥeḍreɣ-as i merra snat tikkal, ḥeḍreɣ-asen. D acu i wen-xedmen akk a tamunaḍt? D ccer-nni akk, leɛtab. Ah, ma drus i iɛeddan f uqerruy. Nelluẓ, nelḥaf, nɛeryan. Ɛeryan, d acu ad teṭṭuḍ, d acu ad teḍleḍ. Ur ken-ssufɣen ara deg taddart imir? Oh, tagi d taddart-nneɣ. Oh, ṣṣber. Waqila ssufɣen-aɣ neɣ? Ssufɣen-aɣ abrid. Tudert n wass-a, tamɛict n wass-a xir neɣ tin n zik axir? Lɛic tura axir. Lɛic imir-nni yenḥaf akk, lluẓen akk medden, nenḥaf. Awi-d ad tafeḍ akk n tawelcant. Wama tura tamderbeḥ. Ur tecfi ara acḥal i d leɛmer-is, tzemrem ad yi-d-tinim? Tenna-yi-d sɛiɣ lqern. 100 sna, acu ad s-ternuḍ? Tɛedda, présumé 1915. Ça veut dire 103 ans. Mais ad tkumpariḍ gar l'âge-is d l'âge n jeddi nekki. Elle dépasse, elle dépasse largement, parce que je dis ça à l'âge, c'est le jour, c'est le mois, en 1900. Mbeɛd zemren ad ilin 15 ans de différence gar-as, je dis, les années 1900. Ad tili tura entre 1900 et 1905. Vu que yemma-s tɛac 123 sna, 123 ans. Yemma-s? Ah, c'est une famille qui vit, yeɛni, ttɛicen. Tudert-nsen d tiɣzif. D acu-yak-tt? C'est ma grand-mère, c'est sûr. Yemma-s n baba-k. Nesɛedda lḥif, nesɛedda argan, nesɛedda, ur nectaq d acu ara nẓer, ad nzir, nectaq lqut, nectaq. Iɛedda fell-aneɣ win, yama wagi yesɛedda-d lɛesker, yesɛedda-t-id ɛamayen, rran-t wis tlata. Yesɛedda-t-id Zik, mačči d tura. Zik akk lɛehd n Fransa, lgirra n Lalman. Ay, neḥḍer-as. Lgirra n Lalman. Lalman, lluz, lḥaf, Teḥku-yawen-d, teḥku-yawen-d akka f lgirra n Lalman. Tesruḥ ccfawat-is. Lgirra n Lalman nesɛedda-tt. Menhu i yecfan akka f wayen tḥekku? Sɛeddaɣ lgirra n Lalman, sɛeddaɣ lgirra-nneɣ. Mmuten akk widak i yecfan. Ma tḥekku des histoires, ma tḥekku, parce que même nettat ma tḥekku, même la révolution, texdem la révolution. Texdem transport de fonds. Jeddi ad ijmeɛ iṣurdiyen deg au niveau du village deg la famille. Nettat mbeɛd, d terwest-is ara d-tini, texdem tin kan, texdem d isɣaren. Akermus, ini kan nefri iṣurdiyen zdaxel ukermus, tewwin-t ar tqeryet. Ad yiwen uxxam dinna, daɛni c'est un réfugié imjahden. Nekk bac ad d-iruḥ yiwen l'officier n Sedduq, dɣa tura isem-is, ttrécupérin iṣurdiyen dinna. Amek i tettawim iṣurdiyen tura-nni ar tqeryet? Nettawi iṣurdiyen ar tqeryet. Amek i tettawim? Nettawi imjahden. Ad ɛeddiɣ ssuq ufella, nettawi amcawa, ad ruḥeɣ ar tqeryet ad t-nefk. Nejmeɛ-asen iṣurdiyen. Est-ce que isɣaren, amek i txeddmem, amek i tettawim isɣaren? Ttawiɣ isɣaren, ttawiɣ isɣaren, ma awiɣ kra, ma yettken kra, ma t-awiɣ, ad awiɣ isɣaren n taqqucet, ad greɣ winna awiɣ akken ar tqeryet. Akka, kermus. Ad greɣ deg isɣaren. Belli d isɣaren i wwiɣ. Nekki d kra i wwiɣ. Ṭṭalayen-iyi ay ṭṭillen, nniɣ-asen nekk ad ruḥeɣ axxam-iw, helkeɣ ad ruḥeɣ. Ttɛassan-aɣ deg ssuq. Ad tɛeddiḍ kan akka s lisan-aɣ. Mi tettawim, tesɛeddayem. Nesɛedday, nesɛa akka tinatin. Nettqerraɛ kan akka. Xaṭer, nekk ttɛeddayeɣ. Xaṭer sawalen-iyi-d qqaren-aɣ-d, men d amjahd ad truḥeḍ. Nekk ad ruḥeɣ mbessi. Anda i tettawim deg tqeryet? Axxam menhu? Axxam uɛeggun. Axxam uɛeggun. Axxam uɛeggun. Ay tewwiḍ lexbar, awi-t ar dinna, ma kra lehdur da, tufiḍ, ttagaden-aɣ, ttagaden-aɣ, aɣ-d-inin ttagaden-aɣ, aɣ-d-ceyɛen, aɣ-agaden. Ad ffren akin fell-aneɣ ur ɣ-ẓerren ara, ad ffren, ad nerr ar dinna, nitni ad ffren. Arma neffeɣ-d ɛeddin. Ttagaden-aɣ, ur ttamnen ara. Qqaren-as, ffeɣ, ad d-ɣli, ad ṭṭfen lɛesker, ad d-ɣlin-aɣ. Amek i s-qqaren i baba-m? Ah, cfiɣ-d i baba. Isem-is? Isem-is? Ṣaleḥ. Ṣaleḥ At Lḥaǧ. Ah. Ala, nekk iǧǧa-d tabeṣṭuft, isem ad yemmut. Nesɛedda tameṭṭut lɛali, nesɛedda lḥif, nesɛedda argan, nesɛa kullec. Ma tagi-agi iferrej-d Rebbi, tura akka. Tura tettɣar lqut nniḍen. Ta d rrbeḥ kan i tetteɣ. Mi ara ččeɣ lqut nniḍen, d rrbeḥ kan i tetteɣ. Allah ibarek. Ad tt-idwem Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad tt-ifk Rebbi leɛnaya. Ncallah, amin. Awer iɣli lqaɛa, beɛdeɣ fell-as iɛdawen, beɛdeɣ fell-as imcumen, d wagi i d-yettawin, d wagi, nekk i d-nniɣ. Tɛeqleḍ-iyi-d? Ih. Wagi d mmi-s n mmi. Allah ibarek, ad yawi lbaraka deg setti-s. Yettawi-d tiḥertitin. Atan tura trebqaṣ, aɣ-d-ifk leɛmer i wayen. Atan trebqaṣ i ččiɣ tameṭṭen, ur ruḥeɣ ara, ur mmuteɣ ara. Aseggas-a, aseggas-a tlata. Kan ṣeddqeɣ. Ṣeddqeɣ. Ayen d-yefka ccix. Ṣeddqeɣ dayen. A tuyseḍ ad temmteḍ, a? Ah? A tebɣiḍ ad temmteḍ, a? Ma yewweḍ-d ur ttgamiɣ ara. Akka, ad tikci Rebbi, akka, ad tikci Rebbi, faṛes arraw-im. Ur yuɣ wara. Lḥemdullah. Deg uxxam, deg uxxam n mmi, iḥuder-iyi. Yella mmi, yella mmi-s n mmi. Lḥemdullah. Snat leḥwayeǧ nesɛa, ur ɣ-yuɣ wara. Allah ibarek. Ssarent-iyi, ay tessut, ay tessirdet. Tteffɣeɣ cwiṭ merra, ttɣimaɣ cwiṭuḥ akka d medden. Nḥemd Ṛebbi, neckeṛ-it. A tameṭṭut lɛali ma yewweḍ-d isuri-it. Ayen kkiɣ nekka ad d-iqqel ad mmteɣ. Akken akk. Ad nerna, aql-aɣ nerna, ad s-nerna Ṛebbi zzyada lxir i wigi. Ncallah. Ay. Allah, lmumin, Allah, Rasulullah. A wi ruḥen d war lqaɛa, a wi ruḥen d war lqaɛa. Ad iẓer d win yebɣa, ad iẓer d win yebɣa. Acu tettili Nna Jeǧǧiga? Temɣart-iw. D acu tzemreḍ ad ɣ-d-tiniḍ fell-as? Ila tameṭṭut lɛali, trebba-yaɣ, tḥuder-aɣ, nekk tewwi-yi deg 16 n sna. Akka? Mi yewwi 16, nettat i yesrusen ifassen-iw f uḥburbu, ma tessewweq. Ansi i kem-id-wwin kemmi? Dagi, taddart. Telwaqaḍi. Taddart. D acu umi tecfiḍ akka tḥekku-yam-t-id? Wi akk tḥekku-t-id, wi k-id-ḥka akk. Atan teqqarem-d ur tecfi ara, ahat kemmi tecfiḍ. Ah, nekk taggara-yagi. Cfiɣ, wagi kan i d-teqqar akka nettat. Cfiɣ dinna, cfiɣ di lgirra n Lalman. Ata yesɛedda-t-id d adaweɛli, yeɛni ɣef ttcuhur kan. Aya, wagi tt-id-ufiɣ, ma d lgirra-nneɣ neḥḍer-as. D acu tzemreḍ ad yi-d-tiniḍ f lgirra-nneɣ? Lgirra-nneɣ kan akka, d wakk akka, d lɛesker, d lgirra, d lḥebs, d iqjan. Netta tura lukan ad ḍfaren, ilaq txelleṣ. Akka? Yefka-yaɣ-d lkaɣeḍ, ccaf n lmujahidin, nehar n ddunya. Neɣ teḍfer-it ad txelleṣ. Texdem yeɛni, ad tger aḥbul, ad tger deg uḥbul ukermus, ad tawi tger tquciṭ, ad tawi taccuyt, nesɛa taccuyt, ad tawi akka tin truḥ ad d-tewwi zzit deg tqeryet. Texdem, nutni da, nutni ad tt-fken lkaɣeḍ-si, argaz-agi neɣ ad d-yekker ṣṣbeḥ, tuddna ccix n ṣṣbeḥ ad t-iwet deg lǧameɛ. Ad iwet les fiches-nni deg lǧameɛ. Texdem, yeɛni, nettat deg lgirra-nneɣ texdem. Lukan ḍfaren, fkiɣ-d mačči ara s-d-uqiɣ, fkiɣ-d lkaɣeḍ. Mbeɛd iwweḍ-d uqjun. Iwweḍ-d uqjun n Ɛmer Uqabub akked Ceɛban neɣ iwweḍ-d, teqqar ad d-zzenzeɣ. Nekk ad d-zzenzeɣ, nekk ad d-zzenzeɣ, nekk ad d-zzenzeɣ, neqqar-as ha, ha. Yerna tesleɣ-iten, yeɛni tesleɣ-iten deg lḥiḍ, tesleɣ-iten. Baqi mi ffɣen lɛesker tesserɣ-it. Neṣra tesserɣ-it. Ur teǧǧit ara lkaɣeḍ. Nniɣ-asen-d imir yella lbac ara s-d-uqin, nniɣ-as mazal ur immut ara, ruḥet ad txelleṣ, texdem lgirra-nneɣ. Imi ur ruḥen ara, atan ruḥen-asen. Texdem f tmurt-is. Texdem f tmurt-is, texdem, yeɛni lgirra, tewwi ṣurdiya, tewwi-d les fiches, tewwi lekwaɣeḍ, tewwi iḥbal n weɣrum. Acu i tebɣa ad tezzenz, ad tezzenz. Aqjun. Ad tezzenz i lɛesker. Aqjun. Tewwi-d uqjun berger, tili tewwi-t-id kan akka. Nettat yemma-s akka i tura din i tgen. Rrif lkanun, dinna d lkanun. Tgen-d akka rrif lkanun, imi d-wwḍen, tqeɛɛed teqqim, teqqar d acu ula d acu? Tenna-yas kker kan, kker, yenna-yas urumi-nni, yenna-yas ṭixer-as kan, abyi-yas, tamɣart. Teqqim-d, mbeɛd nettat akka, nettat si widak ur tefhim, teqqar akka ad zzenzeɣ. Ur igi ara uqjun akka ad tt-yečč. Irkec kan, iɛda yettfuḥu akka, yettfuḥu yakk. Hata, teqqar-as ad zzenzeɣ, ad tezzenz belli fkan-as-d lkaɣeḍ. Nettat i tt-yeččan. Ad ruḥen akk. Ih. Teqqar ad zzenzeɣ, ad zzenzeɣ. Armi i ruḥen kan ffɣen. Teɛna ɣer ṭṭaḥuna, lḥaǧ Yidir ixeddem ṭṭaḥuna, iẓẓan. Tenna-yas nekk ad zzenzeɣ, yenna-yas ṭṭem sufella. Neɣ mi d-iwwiḍ uqjun, ur kem-ičči, yenna-yas nekk ma yečči uqjun ad zzenzeɣ. Meɛna yeɛni ad teẓreḍ aqjun ad tezzenzeḍ, ma tebɣiḍ. Ur kem-id-iwwiḍ ara. Yessexlaɛ. Nekk, yessexlaɛ. Tekken tafsa. Texdem yeɛni. Iniɣ tenɛettab, texdem, tečča tugac, tečča lḥif, tečča. Ana, akken akk i tana, nekk ilḥeq-aɣ-d kra deg-s. Hadi, leɛtab, txeddem f lxalat, txeddem ad d-truc i tmeṭṭut ad d-tefk tacacit n ssmid, ad texdem tmeṭṭut ad d-tefk tacacit n wuren n temẓin. D acu texdem? Leɛtab tenɛettab yeɛni. Leɛtab tenɛettab, meɛna atan tufa tura. Tufa. Alhamdulillah. Hadi. D aya d-nenna, d aya necfa. I kemmi, d acu i txedmeḍ deg lgirra-nni? Nekk, d tabesṭuḥt. D tabesṭuḥt akk, ya. Tabesṭuḥt. Nniɣ-am 16 n sna i ddiɣ tisri. Tabesṭuḥt. Asmi sersen Sisifo, ikamyunen ttɛeddayen ara, nekk i ddiɣ deg ukamyun-nni ɛeddaɣ ar Smaɛuq. Imir-a i d-uɣal. Ddan tfut ar tura, mbeɛd lɛesker ddan deg lɛahd. Alemsiw kan deg ssuq, d yiwen uṛumi. Deg taddart. D acu ara txedmeḍ mbeɛd, nekk ur d-ufiɣ walu. Ufiɣ-d yemma akka, tettruḥu gar ayla tara d juna, tettruḥu gar. Tettaddam i lqut annect-a warca, ttmagareɣ-tt tiɣilt i teswiɛt, nekk ur ttaggadeɣ ara. Ttmagareɣ-tt akkin ar tagin, ad d-tawi yemma. Uma d akken, nekk i ddiɣ deg laissez-passer n baba-k. Ddiɣ deg laissez-passer, ddiɣ ɣer Sidi Ɛic, newwi-d lbul. Uma lgirra, yeɛni nekk imi d-lḥeq i lgirra, meḥsub tefra. Asmi sasen si Silfu, nekk i ddiɣ deg ukamyun ar Semɛun. Nberreḥ ndifili, newwi-d tamurt. Wwin-aɣ axxam n Lḥaǧ Ṭaher. Acu, ma d amneɣ akkit, yeɛni, ur d-skireɣ, ur d-lḥiqeɣ ara akken. U taddart-ayi ur tt-sserɣen, ur ken-ssufɣen? Ur ssufɣen ara. Acuɣer? Labudda taddart-agi teqreb lposte. Kksen-asen akk lekwaɣeḍ, kksen-asen ad tt-sserɣen, kksen-asen lɛesker lekwaɣeḍ, nnan-as, ruḥem-d ad testenyim, neɣ taddart akka terɣa. Nekkni neffeɣ merra. Neffeɣ akk. Aqcic, taqcict, yiwen ur iqqim di Lwaqaḍi. Imi refden, sersen lmujahidin, nnan-asen, a terɣa Lwaqaḍi, ifukk umenɣi. Fukken-d ɣef teḍsa. Serrḥen-asen s tenyan, rran-asen-d lekwaɣeḍ-nsen, neqqel-d imir nekkni ar tudrin, wama neffeɣ merra. Neqreb labudda lposte. Sga, taggara tafada sga. Ḥqan tura, la ssufeɣ kan lexla. Isenduqen taduli, wama kullec ulac lgirra, tagercalt. Ih, umɣar-im, neɣ ur yettwaṭṭef ara lḥebs? Amɣar-iw yettwaḥbes. Yeɛni, kent deg lbaṭel imir, uqbel ad izzenz. Uqbel, yeɛni, ad ixelleṣ. Wwin-t ar lḥebs umɣar-iw, ur cfiɣ ara ma ccehr i yekka neɣ. Nekki d axxam-nneɣ i lliɣ. I d-ufiɣ, yeɛni. Acu m-d-ḥekkun, d ayen i m-d-ḥekkun. Ḥekkun, ur d-ddiɣ ara ɛad. Wwin-t ar lḥebs. Wwin-t ar lḥebs, ma ccehr, cehrayen, netta d Mezɣud. Yettwaḥbes. D acu i cettuḥ kan meqqar ccehr neɣ serrḥen-asen-d. D acu umi tecfiḍ akka, kra yeqreḥ-ikem aṭas, aṭas, iɛedda akka deg lgirra-nni, neɣ? Mi ara meẓẓiyeḍ, tura temẓi, ur tettḥussuḍ ara lqerḥ. Akka. Mi ara d-temmektiḍ. Imi ara d-temmektiḍ lgirra, kan nettagad aṭas, nettagad, nettagad aɣawin, nettagad wagi. Wagi ma tettḥussuḍ. Neɣ d akken-iččaren akken lɛesker, ad d-iruḥ lɛesker, atan dihin kan, ffeɣ ɣer uzniq, ffeɣ ɣer uzniq, ffeɣ ɣer uzniq, ffeɣ ɣer uzniq, nekk ayen abrid ceɣleɣ. Yeɛni ccɣel tuglest, tugercalt. Ceɣleɣ, qefleɣ akka deg ufrag, necɛel times ṣṣif, ɛedda d lɛesker kan, nekk jeddi, nesɛa amɣar nekkni, jeddi yeggan deg ssarir, jamais t-nalen. Yeɛni, muḥal, t-nalen neɣ d amɣar. Nekk beddeɣ akka ɣef tewwurt, tewwurt n berra ur d-ffiɣeɣ ara, ɛad taseksut f lkanun, ɛad iqedder askaraw-nni kan ixdem akka i tewwurt. Iḥerra-yi-d akka belli ur d-tteffɣeɣ ara ar berra, ar uzniq. Mbeɛd nekk ṭṭfeɣ-d afus-is kan xedmeɣ-as akk. Wwteɣ-as takka kan, ffɣeɣ-d ar uzniq, ini-as, ya, ini-as, truḥeḍ. Hata. Wagi kan akka mi d-necfa. Tayaziḍt ad tawin, ma ufan ccaca tawin, ma ufan, yella kra i ɣ-ǧǧan. Ma ufan ṣṣabun ad tawin. Meɛna, yeɛni, win i yettawin d igumya. Mačči d nutni. Wikini iruḥen akka. Wamma Arumi, Arumi, ini-as aḥeqq Rebbi, lhud kirti. Yewweḍ-d yenna-d aḥeqq Rebbi, yenna-d, nesɛa takeddart deg udaynin tebna kukar s yecmax. Yenna-d, ini-as i Muḥend Ssin, yerḥem Rebbi, ini-as tura d nɣezza, ini-as daki tegrem tiki, tamegḥelt. Ini-as daki tegrem akamtaki daki. Ini-as Muḥend, ini-as ɛeddi f yiman-ik aɣ-tt-id. Ini-as d ccmax i yersen, d aɣyul ḥaca timira zdat i udaynin. Ini-as aɣ-tt-id. Ɛeddan kerben-d akka kan, kerben-d, kerben-d, ula d idɣaɣen. Ulac, ttaxren-as ur ttɣisen ara. Ha-t-a. Acu ad d-iniɣ? Ma d amɣar-nni mi d asmi yemmut neṭṭer-it deg tgertilt. Ma d amɣar d jeddi-s ur ttnalen ara, jamais ad t-nnalen. Atan ɛad qerben-aɣ. I baba-m? Baba meskin, baba yečča-tt. Yečča-tt-id deg lgirra Lalman. Ur ihedder, ur itteffeɣ ɣer tejmaɛt, ur yerna ccɣel-is ixeddem-it, ikerrez, ineqqec, ittegg azemmur. Ahat iya. Ma yella lɛesker kan deg ddunit, ur tewwit. Nesɛa lmelk, tella sardin yettɛeddayen, ad nesɛa adɣaɣ, ad iruḥ ar Saɛd n Adigen, ad tufel adɣaɣ n Adigen, ad isew tabaṛust-is, deg ddunit ur tewwiten. Neɣ deg ddunit. Ur ixeddem. Ma d am uzemmur, am ilqeḍ, am ikerrez, am ineqqec, am d-yawi isɣaren. Ma akka tenwiḍ ar tejmaɛt neɣ, jamais ad d-itteffeɣ ara. Mbeɛd ad ihedder kan weḥd-s. Rran-t lgirra Lalman, yesɛedda-tt-id abrid. Nekkni ur d-necfi ara. Rran-t, wis tlata yesɛedda-t d cchur. Rran-t ɛni deg waman. Umbeɛd yečča-tt-id deg uqerruy-is. Ɛettben-t. Ɛettben-t. Ih, ɛettben-t. Yečča-tt deg uqerruy-is. Ḥaca lexlaṣ zik-nni ulac akk. Amek i s-qqaren i baba? Yeḥsen, Bukari Yeḥsen. S teqbaylit amek? Bukari? Ḥsen At Sliman. Ḥsen At Sliman. Tawwi-d tamsirt n Ḥsen At Yesɛa nekkni. Din i d-necfa. Ad teḥkuḍ akk taqsiṭ. Ur tettfak ara. Ur tettfak ara. Ur tɛeddi kan. Ɣas s telqiq. Ur tettcewwiqeḍ ara ɣef yiman-im, ad tegneḍ. Ah, wala ma gganeɣ lɛali. Ya. Tecfi ara. Ɣas akken yettbeqqa tura kan, d wiki kan, s ufella kan. Ya. Ur tecfi ara. I kemmi, tecfiḍ ɣef yicewwiqen akka n zik? La, la, ma ssneɣ ula d awal d acu ad d-iniɣ. Ah, tameṭṭut lɛali, nettwarebba, nettwarebba deg lḥers. Akka. L'armée. Ma d-ɛeddiɣ deg l'armée, d acu ara ttuɣ? Nettwarebba deg lḥers. D ayen i d-ittawin akka isefra, i d-ittawin icewwiqen, i d-ittawin. Mi ara yenɛettab yiwen, yettwaḥres yiwen. Wid akken i ɣ-d-kaḍeḍ akken icewwiqen, akken i ɣ-d-kaḍeḍ akken icewwiqen, awer raḥen d lqaɛa, a sidi. Agi, ur d-tiniḍ ara deg ṣṣbeḥ-ik ad d-ḥtileɣ. Ad kem-rajuɣ, ad rajuɣ. Awer raḥen d lqaɛa. Allah, Allah. Allah, Allah, lmumin, Allah, Rasulullah. Awi ruḥ nedwa lqaɛa, awi ruḥ nedwa lqaɛa. Ad iẓer d win yebɣa, ad iẓer d win yebɣa. Amira ṣṣber ur ttru, Allah, Allah. Am ass-a d-ruḥeḍ ɣer da. Amira ṣṣber ur ttru, Allah, Allah. Am ass-a d-ruḥeḍ ɣer da. Tin iwaḍman rrman, tin iwaḍman rrman. A win yagman i waman, a win yagman i waman. A tecḍaṭ-ik ɣef ẓubir, Allah, Allah. Netta iɛemren axxam. A tecḍaṭ-ik ɣef ẓubir, Allah, Allah. Netta iɛemren axxam. Tin iwaḍman tteffaḥ, tin iwaḍman tteffaḥ. Wedrar yebda mrawaḥ, wedrar yebda mrawaḥ. A tecḍaṭ-ik f xlifa, Allah, Allah. D ayen ay tesɛa tasa. Lfecḍa tekfa xlifa, Allah, Allah. Dayen ur d-urweɣ nekki. A Sidi Yeḥya Luli, a Sidi Yeḥya Luli, a bu tɛekkazt lɛali, a bu tɛekkazt lɛali. Ɣas ccḍeḥ tekfa arraw-iw, Allah, Allah. Ay ikemmlen nekkini. Ccḍeḥ tekfa arraw-iw, Allah, Allah. Wa irefden nekkini. Sidi Ḥend Zerruq amɣar, Sidi Ḥend Zerruq amɣar, a bu tɛekkazt wesɣar, a bu tɛekkazt wesɣar. Ccḍeḥ tekfa arraw-iw, Allah, Allah. Nutni ḥudren deg uxxam. Ccḍeḥ tekfa arraw-iw, Allah, Allah. Nutni ḥudren deg uxxam. Dayen, icaḍ-iyi. Incallah. Am yeɛfu Rebbi, lbaraka, incallah. Incallah, ad tawiḍ lbaraka, incallah. Ad tawiḍ lbaraka. Incallah. Incallah. Ad tawiḍ lbaraka. Meqqreɣ, meqqreɣ akka, ur sɛiɣ taqcict, ur sɛiɣ ḥaca tizlatin. Allah ibarek. Yelha-d Rebbi d aya. Allah ibarek. Ad t-iḥrez Rebbi, incallah. Incallah, incallah. Incallah. Widak ticki ad ruḥ, aseggas ad qqlen. Widak kul aseggas ad ruḥen ad iẓuren. Udrar. Kul aseggas, widak n Bgayet ad d-awḍen. Meɛna ad d-yekker Zubir Ɛziz, ad yehyi. Ttruḥun-d. Acu xeddmen? Ay iẓer. Akka thedreḍ-d. As-yini Zubir ur ttruḥut ara, ur ttruḥut ara, inna-as nekkni nḥetteb. Wala ḥaca ma temmut. Ad nruḥ, ad nruḥ. Ma ad nruḥ, ad d-tawiḍ 20 medden, ad d-tawiḍ 15 medden. Ur tessen ara lqahwa, ur xeddmen ara, ad yekker imir meskin, ad isker, ad yekker imir. S lehna-nsen. Awer tt-iḍeyyeɛ Rebbi, ncallah. Yettawi-d, ur nendem ara. Ad d-yawi taḍeggalt-is, ad tt-ɛawnen, netta d tmeṭṭut-is, ad ṣebḥen ad d-awḍen yečča uxxam. Amek i d-ara tqebleḍ? Ad d-awḍen akk i d-, ad qqimen ɣur-i, ad d-hedren yid-i. Taddart lḥara merra ad d-truḥ. Akka. Ala, yeɛni, amek i ttawin amek akka? Ttawin-d takajwat akka, d acu i ttawin akka? Takajwat, tiɛeqqayin n ččina neɣ tiɛeqqayin n tteffaḥ. Uma d acu? Nniɣ-as, yeɛni, amek i d awal? Nniɣ-as, amek i d awal, yeɛni, une parole, amek i d awal i ttawin? Ad d-awin takajwat, takajwat akka, ad tferreq-itt Fatiḥa i lḥara. Akka ur tettmettateḍ ara, ɣas lǧetta truḥ, kemm ad d-teqqimeḍ. Ad kem-ẓren leǧyal i d-iteddun. I tmucuha ur tḥekkuḍ ara? Ur tessin ara. Ulac timucuha, ḥaca icewwiqen. Zik neɣ ad lxedma lexla. Neɣ ad lxedma lexla. Akka, ma nekker deg lxedma, nekk akken i d aɣ-tesseddi-yi. Ini-as, nekkni nḥetteb ad nruḥ, ruḥ ad tebnuḍ, ruḥ ad tezwiḍ, ruḥ ad tneqceḍ. Ad tseddi akken yid-s. Mbeɛd terra ddehn-is deg ukka. Nniɣ-as d utran. D utran. Txeddem utran. Txeddem utran. Tẓeṭṭ utran. Tẓeṭṭ utran. Neɣ ad terra lkra ma d 12. Taɣit 50,000. Rida, txeddmeḍ kemmi utran? Dayen. Ara sekneɣ bṣeḥ. Ḥafiḍ, ḥafiḍ, cɛbi, cɛbi. Ulac, ulac. Ad tawiḍ lbaraka s umezwargaz-im. Ur tettarra akk ddehn cwiṭ. Atan tewwi-d isɣaren, atan tewwi-d taqciṭ, atan tihin, tessawaḍ deg Mɛaliwen, tessawaḍ d Merṣayen. Arbib taqciṭ ad tessers-itt deg Ɛeggaḍen. Mbeɛd ad tessers-itt deg Ɛeggaḍen ad teqqel. Ad d-ternu, ad teqqel ad d-ternu tayeḍ. Ina taneggarut ad d-tawi akken ad tessers-itt, ad tt-id-tawi s axxam. Mɛaliwen akka tessneḍ Cmini? Ih, din. Ad tt-id-tawi, tessin, ad tt-id-tawi. Netta d Werdiya tḥeddi ad d-tawi taquciḍt, ad tserti-tt deg uxxam-nneɣ deg Ɛyaḍen. Mbeɛd ad teqqel tyasin, i wigi teqqareḍ-as zik tečča? Ur tečči ara. Ah, tenḥaf, am-d-iniɣ kan. Ha-t-aya. Mbeɛd imir-nni nɣa-tt leɛtab, am-d-iniɣ. Zik nɣa-tt leɛtab. Nɛettab. Atan tewwi-d isɣaren, atan tewwi-d taqquct. Atta-k-di, atan tewwi-d, atan temger tḥuc, tuga, truḥ ad tessusi rrbiɛ, truḥ ad tessusi rrbiɛ, ad tesker iqucḍen kan, truḥ-at-id baba. Tenḥaf, yeɛni zik, mani am tenḥaf, tenḥaf. Ur tettettu tabbuḍ. Iwa tečča, yahmij kan. Tifelfelt kan, atan tečča kan, tehmej-itt. Xerbal. Ha-t-aya, tenḥaf, tenḥaf, tenḥaf. Ya, tenḥaf, tenḥaf. Ha-t-aya, ma d tura, iferǧ Ṛebbi, ma d tura, d aqil lhar ikkes. Alḥemdulillah. I lweqt tmegra, tḥeddrem? Ih, nmegger. Nekki megreɣ. Dayma tmegreɣ. Nekki ad nexdem labis. Iwaki. Ad nexdem labis, ad tt-nenqec, tigezdya ad tt-nenqec. Arma d lweqt-is. Arma d lweqt-is, mbeɛd ad nruḥ ad nḥuc, yiwet ad tejbed, tayeḍ ad tekkat amger. Alukan tura ilaq ad d-megreɣ. Lhar akka, nmegger, nmegger tuga. D acu i yerna? Lmelk-nneɣ, mačči deg berra. Ma d nettat zik txeddem. Nettat zik tettḥuccu, tmegger, tessustuy rrbiɛ. Tettɛawan igbawen, tettɛawan lǧiran, tettɛawan ilewsan-is. I userwet? Aserwet nettat tesserwat, ay yesserwaten d yemma-s. Yemma-s tesserwat. Yemma-s tenna-yam-d kan taffa. Ttḥaddaɣ lxedma, ami tura kan. Ama ttḥaddaɣ ad xedmeɣ i nekk, ad xedmeɣ i medden. Meɛna tura dayen. Nettat ad texdem i medden. Tecfiḍ akka asfi ttcewwiqen lweqt-nni userwet? Ah, lweqt tmegra. Amek i qqaren, tessneḍ kemmi? Ah, nniɣ-am-d nekk ur neggar ara deg berra, lmelk-nneɣ, nekk ur meggareɣ ara deg berra. Nettat ahat ad tecfu. Ah, ma tecfa ara. Tecfa. Mmi-s ulewes-is, tettu-t. Tenna-d nekki, tenna-d mmi t-id-yurwen, tenna-d tewwi-t lyaqu, tenna-d nekki t-id-yurwen, tewwi-t tnuṭ-is. Ur tecfi ara, ur tecfi ara. Dayen, iruḥ leɛqel-is. Iruḥ, ulaḥ, tikwal, tikwal kan akka tettuɣal-d ad tini, tin anti. Tikwal, tikwal, ulac, ur tecfi ara. Ur ceffuɣ ara, tikkelt akka, tikkelt akka. Ur tecfi ara am din akken tura. Lbaraka. Ah, ihi tekker ɛzizen, ur tecfi ara. Neɣ ma ur d-yewwiḍ ara lmut ad terra. Ḥafiḍ. Ma yewweḍ-d, ad nruḥ d axxam n laxert i ɣ-iduman. Ur d-yewwiḍ ara, aql-aɣ neqqim. Ad tfarṣeḍ ddunit. Neɛteb kan, ma wigi, wigi, neɛtbeɣ Zubir kan, neɛtbeɣ Mutaki. Tagi kan ur ṭṭixir ara ɣur-i, ur gganeɣ ara. Tettugad tura. Awer tt-iɛteb Ṛebbi. Tettugad ad teqqim weḥd-s. Meɛna d tislit-iw tagi. Allah ibarek. Ad tt-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Ad tt-iḥrez Ṛebbi akked lwaḥid, ncallah, jmiɛ. Leɛqel, tikkelt ad sɛuɣ leɛqel, tikkelt ixeṣر-iyi. Ala, ala, lmumin, ala, Rasulullah. A wi ruḥen ddwa lqaɛa, a wi ruḥen ddwa lqaɛa. Ad iẓer d win yebɣa. Tura nettat teǧhed ad truḥ ur teǧhid ara. Xedmen di sin, yiwen deg Lezzayer, yiwen atan deg Ferḥun. Ah, lɛid, lɛid imenza ay d-awin lɛid ad ruḥen. Ihi ṣubben deg Ziwi ar Ferḥun. Ah, ṣubben-d, ih. Ṣubben-d. Win Ferḥun d-ittruḥun. Ziwi merra atan deg Ferḥun. Ṣubben-d. Dermen akk tura, dermen akk ixxamen bnin zik. Dermen. Neḥḍer, win Ferḥun aṭas ay d-iḥuǧ. Ma wagi Lezzayer iruḥ kan ccher akked ccher. Amek i sen-qqaren waytma-m? Yiwen Lwennas, yiwen Ferḥun amek akken? Muḥend Saɛid. Win Muḥend Saɛid. Muḥend Saɛid deg Ferḥun, lḥaǧ. Lḥaǧ Muḥend Saɛid, win yettruḥu-d kul ass. Kul ass, ma yeṭṭef ccher ad d-iruḥ. Meqqer tura netta. Ma d win ar Lezzayer yettḍal. 60, d asawen. Tura Lezzayer yettḍal. Meqqer. Ma d win Ferḥun yettruḥu-d d amaḍan, win Lezzayer i meqqren. Meɛna d amaḍan. D arraw n gma d aya. Ama gma yemmut, imawlan-iw mmuten, ḥaǧa d arraw n gma. Meɛna sɛan akk, nekk yiwen ur t-id-ǧǧiɣ. Imenza. Widak i tuki imenza, mmuten. Wagi d lxelf. Wagi d ibesṭaḥ, d axlaf i txelfen kan. Acu ixeddem tura urgaz-im? Argaz-iw d aretraité. Dayen. Yeḥḍer i lgirra, yexdem lgirra, neɣ? Yexdem, yexdem, lameɛna, ma tebɣiḍ meẓẓi ula d ta. Meẓẓiyit, d arrac. D arrac. Nekkni imir d arrac. Akka, d acu, netta wakka argaz-nneɣ d axfifan. D axfifan, yettḥibbi ad yeddu d lmujahidin. Akka. Idda armi d Semɛun, idda armi d Iferraḍ, idda armi d Awzellal, d At Yeǧǧar, idda d lmujahidin. Yeṭṭef-it rraṭical. Akka. Tettḥibbi, netta ad iddu, meɛna tettgami-yas. Ḥaca waki tesɛa. Waki tugad fell-as. Tugad fell-as, tettgami-yas. Ala tagrika, asmi tefra lgirra, taggara-yas, aseggas waqila, 30 lɛam. Ara ɣer Fransa, acḥal n sna i iruḥ ɣer Fransa? 17 n sna i iruḥ ɣer Fransa. Tura, tagrika, imir d ayen, truḥ-d imɣaren. Ya, d asmi d-yeqqel, yeffeɣ-d, asmi kksen akk lluzin, kksen deg Fransa, ṣṣumaj yeqqel-d ar tmurt. Mbeɛd ikcem ar lluzin n Yilmaten, yexdem. Ma tura yeffeɣ-d la retraite. I mmi-s nniḍen, d acu i t-yenɣan? Lmut Rebbi neɣ deg lgirra? Lmut Rebbi d amesṭuḥ, mmi-s nniḍen, 12 n sna. Ah, d aqcic. Zik-nni tɣiḍ, heddren-d akka, la ṭanṭani. Akka i d-nnan, ur d-cfiɣ ara. Nnan-am la ṭanṭani ineqq. Ṭanṭani s t-inɣan. 12 n sna deg Ɛacur, ɛni ɛmumni i yedda. Di leɛmer-im kemmi acḥal tura? Nekki 75. Allah ibarek. Ibarek fik. Baraka. Mbeɛd imir ḥaca waki, waki truḥ-d d agmi rɣayas. Wid-is akka wara yerɣa akka. Waya. Yesɛa waki. Yella wergaz-iw. Teǧǧa-t-id ay ɛeddi d-yecɛel. Ɛedda ad yecɛel. Afurnu. Afurnu. Teǧǧa-t-id iɛedda ad yecɛel times. Yerɣa. Ad tt-id-ceɛlen tura. Acḥal deg sbiṭar n Lezzayer. Imenɛ-it Rebbi. D tamatit. Ad tt-id-ceɛlen tura. Ataya. Uma, mbeɛd ḥaca waki tesɛa tugurt fell-as lgirra, mačči ma teǧǧi. Ayen i d-iran d nettat i yettqabalen. Ihi tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt, ay Rebbi, kul ɛam bxir, ncallah. Ad tt-iḥrez Rebbi, ad m-d-ifk Rebbi tazmert. Ad teqqlem, ncallah, ad aɣ-nini. Ncallah. Ad awen-d-ḥkiɣ akka, ad tt-id-tafem teddekwel-d. Ncallah. Ad m-d-ifk Rebbi tazmert, kemm ad trefdeḍ. Ncallah, kemm kra tesɛiḍ. Ncallah. Ncallah. S lebɣi Rebbi, ncallah. Ncallah, lebɣi Rebbi. Akken i ttuḍ Rebbi bxir. Ncallah. Aḥbes-d kra n wass. Ncallah, s lebɣi Rebbi. Ncallah. Ala, ala, lmumin, ala, Rasulullah. Awi ruḥen-d war lqaɛa, awi ruḥen-d war lqaɛa. Ad iẓer d win yebɣa, ad iẓer d win yebɣa. Amira ṣṣber ur ttru, Allah, Allah. Ah, tameṭṭut. Tameṭṭut. Ad tceɛl ufurnu. A Fatiḥ. A tura. Ttxil yelli wa, yenɣa usemmiḍ. Yenɣa usemmiḍ, ruḥ ɣer lǧameɛ. Ayen tura dagi tḥakim. Dagi tɛeddi. Anɛam. Azul fell-ak. Ça va. Mliḥ. Ansi d-tekkiḍ? Lḥaṣun, amek iga? Nɛam, d akken ur ttɛettib ara iman-im. Nɛam, d truḥeḍ ara, truḥeḍ. Ya, 30, 40 yum ur d-yeffiɣ ara. Anda akka la tedduḍ akk yid Yidir? Ahat. Ha? Ulac fell-as, ɣas. Ata. Ah, ata. Wah, wah, hnit iman-nwen. Ha-t-an mmi-s tura. Ha-t-an mmi-s d win argaz-iw, ha-t-an. Allah ibarek. D wagi d mmi-s ta. Ad teɣli. Hada, hada. Hada, hada, hada. Yesɣama. I kečči, d acu i tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ ɣef yemma-k? Taṭaladit. Ata tejhed. Ha, nekk ɣer termud ɣef teqcicin. Allah, Allah, lmumin, Allah, Rasulullah. Ccḍaṭ-ik ɣef arraw-iw, Allah, Allah. Nutni ḥudren deg uxxam. Ccḍaṭ-ik ɣef arraw-iw, Allah, Allah. Nutni ḥudren deg uxxam. Qad ccḍaṭ-ik ɣef arraw-iw, Allah, Allah. Ay ikemmlen nekkini. Ccḍaṭ-ik ɣef arraw-iw, Allah, Allah. Wa irefden nekkini.